alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Iín óilde añárar Bonsala bozar Mangalagi cólagar manúic, ar dase Suezar manúic. Bout beci duk hocto tokolif fanor baade aijja ekká dai bolla taráttu mouka mille. Toi añárar tounor maze e fathi goille goi. Etolla híkkattú fara háli bolla rasta mille, híkkar manúic de aicce. Suezar manúic de aiyé, ziín onora bolla tarár ekká dua durus goríbolla, añárar mozlum maa boinaindor durboder hálotore onora saibolla, onorar hédmotor maze bidiyo bidiyo asar. Toi macállah, onora dua goríba. Bibinno hálota manúic, adi, tata, attar lain dóijje, yián óilde aijja fara. Óilde añárar somonir maze dol ói ar manúic, añárar elakar dhetor ziín asé, hítara de asé, tarare onna za foredde, hara gorí diya foredde, enne aijja zar zar fara maze tara tara saik gorí di felan diya. Toi yián óilde añárar aijja fara. Yián to asé, Aiyengkali gáñthottu onora aiyér de dekór, beca beci manúic ókkol aiyér goi. Menda bilor hikká, ziín aiyér de rastattú, iín onora kéyal goille dekíba. Toi manúic aij foijjonto beca beci maincé bát faní lon no fadde endilla asé. Toi onora dua goríba hás gorí tarár lakká. Allaye añárar mamela beggúnore asanor sáte gorí de fán. Onora beggúnor hédmot maze dua dorhás gorír. Toi beggún ehón rasta rasta, hote hote endilla mikká ói giyé. Baára dua goríba, Allaye kobul gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Macállah. Iín ziín manúic dehá zar bilor maze, rastar maze, farar maze. Iín mac 2 mac Suezar maze accíl, rasta bononor zoriya, hókumote aitó no donor zoriya, tará ai no fare. Aijja zehón ratiya sokto lorai goríyore e fathi zettu théri goli giyé goi. Toi manúic binna dai bolla mouka óiye. Toi Suezar manúic óti ar añárar Suezar uttoror zedún fara asé, hé farar manúic ziín ere boni accíl, ín beggún aijja dai bolla mouka óiye. Te kessú rasta rasta ói giyé, aibolla rasta faiyé de ekkán. Toi bibinno hálota manúic át roiyé, moruttú mane ailé no furaibo falla, garir rasta bon ói giyé goi, ehón gáñth loiyaré agor zomanar dilla gorí aá forer. Toi manúic ehón nizor gaththí loiyaré kessú fotór maze, kessú rastar maze, kessú farar maze, te kessú goillá añárar somonir maze aiyaré zomi roiyé. Toi añárar dunú guáñwar maincé, añárar elakar maincé, añárar maa boinaindor izzotolla boliyaré tarare ek góror maze